dagiti kang runaan na damag ita ang Martes. Kaaduan aman nalon iti Latinidad Benguet na lugi gapo iti panakalayos ti Strawberry Farm. Sa kapulukot upat akaso ti Leptospirosis iti Baguio City na ilista. May isang ama iti Pangasinan na kamag kalpasan na kinautibo na ti bukod na nga asawa kan anak. Provincial Incident Management Team ti La Union na activate para ti posible nga epekto ti bagyo. Farm machineries na ipaay kadagiti manalon iti Nueva Vizcaya. Ket food bag making training indalwan ti grupo ti bulag iti Baguio ken Benguet para kadagiti makakita. Naimbag malam Cordillera kan Ilocanja. At tuy nagitikang runan ken nababara damag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan na damag agingga asaan ang masolusyonan ti panaglayos iti strawberry field awan pamati dagiti manalon ang maisalbar ti mulada tunggal adda bagyo. Sigon kadakwada no masolusyonan ti parikot sadantula ang agyaman iti DPWH. Nupay kasta iti panagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon iti Bolo Creek, impanamnama na ti panakasolusyon ti nabayagan a parikot. At the report ni Jezreel Kate Lapisar. Nabayagan a parikot dagiti manalon ti panaglayos iti Strawberry Farm iti La Trinidad. Nga ituntunda ti panagnato ti danom iti Bolo Creek tunggal panawan ti panagtutudo. Para kadagiti manalon akas ka ni Manong Pong, madandanaganda iti idadalapos dagiti bagyo gapu ta posible manan a madadael dagiti mulada gapu iti panaglayos. Namnamaan da tinapartak nga aksyon ti gobyerno tapno malapdan dagitoy apasamak. May met ko man no ikatandalangan kaysa day nailat ngamin ni dalan ti danom so nga siya at nga may kat di flood control lang no ibaga nga kabilang dati suction pump narig agdalo ti problema agdalos man ti kwa agdalos di suction pump. May isa ti Bolo Creek kan Strawberry Farm a binisita ni DPWH Secretary Vince Dizon. Iti panagbisita na, imbinglay na dagiti madagdagos nga addang ti ahensya tapno maliklikan ti panaglayos iti lugar. Pakairamanan ti dredging ti Bolo Creek kan Balili River. Panakaimuntar ti floodgate iti Bolo Creek tapno malapdan ti panagturong ti danom iti Strawberry Farm nung umato ti level ti danom. Panggapmatlaang ti ahensya amang i-deploy ti mobile pumps manipod inton Setyembre. Ang iiwasan natin yung pag-backflow ng tubig from Bolo Creek into the strawberry fields, strawberry farm. No? And then, pagka yun ginawa natin, hopefully, mamay-menos yung pagbaha dito. Para mat iti long-term solution, ad-adalan ti ahensya ti pan nakaipasdag ti dakkel a drainage system iti pasat ti Strawberry Farm Road paturong iti Balili River. Pakairamanan ti panang bukol ti detention wenno water catchment basins a mabalin a pagurnungan ti danom. Gagawin natin yung tama na proyekto kasi clearly wala pang nasusolusyonan sa problema dito. Kasi nakita nyo naman yung mga baha last week. No, talagang umapaw-apaw na dito. So dahan-dahan, no? So it's a complicated problem but we'll just have to find solutions to it. Namnamaan met ti lokal a gobyerno ti La Trinidad a makatulong dagitoy nga addang tapno malapdan ti panaglayos iti lugar gapot na aramidan ti LGU ti amin a kabaulandan para iti daytoy. Inkarida met ti pannakisarita da iti Benguet State University para iti mapangpanggap a maaramid a drainage system a dumalan iti universidad. I'm sure na susuporta naman sila kasi talagang apektado naman dito ang kanilang property, particularly yung strawberry farm. So
we are sure na susuporta naman dito ang Benguet State University dahil wala naman talagang masisira o kaya dadaanan na building or important facility pag gagawa po tayo ng ganung drainage system. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kabiyatan na nalugi dagiti manalon iti Latridad Benguet kalpasan anadadal dagiti mulada gapu iti bagyo ken habagat. Impanamnama mo ti lokal a gobyerno ang maipayanda iti tulong manipod iti Quick Response Fund. Ang subsubli ni Jezreel Kate Lapizar. Marigatan ang makasubot dagiti manalon iti Latrinidad Benguet kalpasan ang nadadael ken bimabati kalidad dagiti mulada gapo iti bagyo ken ti agtultuloy a panagtudo nga ituntunda ti habagat. Ijay strawberry farm karaman ang naapektaran dagiti lettuce. Nupay ngimato ti presyo na iti merkado, haan met adagos a mailako gapo ta na iyupar daytoy iti danom. Rason ang nalungtot ken nadadaelan sakbay ang makadanon kadagiti aggatang. Jay diretso na nga tudo daytoy kati nangyari timulan na lusaw ngay. Iso nga balit jay tartargetan mi ko mga 700 to 1,000 kilos ti 500 square meter mapanlangan nga 250. Tikas lang nga ma-harvest da. Atong agpaiso ti price nga mawan nga rod ti mailakot tayo. Apektado matlaeng dagiti manalon ang mangiturturong kadagiti apit da ijay Benguet Agri-Pinoy Trading Center gapo iti panagbabati kalidad dagiti natnateng. Sigun kadakwada, haan laeng a produksyon ti parikot dagiti manalon. Parikot da matlaeng ti panagbiyahe da kadagiti apit da. Halos lahat ng tanim sa amin is nasira. Nasira ng bagyo. Yung tira lang na harvest ngayon yung bago magbagyo is may anong tawag doon, hindi nasira. Tipan nakaideklara ti state of calamity iti Latrinidad, mabalin ang maaramat ti lokal a gobyerno ti calamity funds para iti dagos a relief, rehabilitation ken recovery efforts. Pakairamanan ti panagtulong kadagiti residente a napukawan ti pagbiyagan. Adamet laeng ti Quick Response Fund ang maaramat para kadagiti kasapulan nga interventions. In-prioritize muna natin yung sa agriculture. Ito yung mga we will help yung ating mga farmers. Bibigyan natin sila ng assistance on dagitoy farm inputs like seedlings and fertilizers. Tignan po natin kung ano man yung farm inputs na may bibigay natin sa kanila o ano pa man tulong na manggagaling din sa ibang ahensya ng gobyerno. At yun po yung parang nire-request din natin sa DSWD, sa DA, sa provincial government kung ano pa man ang pwede nating ibigay sa ating mga farmer stakeholders ay sana mabigyan din po sila. Kabayatan na, maguy-guyugoy dagiti manalon nga ipakaammo ti danyos dagiti mula daan na dadael. Tapno mairaman da iti assessment ken posible ang makaawat iti assistance manipod iti gobyerno. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Ita matutudo a panawen tumanor dagiti nagduduma a sakit may sadita ti gastroenteritis. Kasano kadida ito'y maliklikan. Ada report ni Christine Bornolia sa Maway. Napatagpara kini Eunice may nga ina anadalos dagiti alikaman nga araramatan iti anak na kas iti feeding bottles. Sigun kini Eunice, paburaken na pay nga usto iti danom nga ipainom na iti anak na nga agtawon lang iti duwa. Araramida na daytoy tapno saan nga agsakit ti anak na. Nilinis ko po ng mabuti yung mga bottles niya, yung mga gagamitin niya po yung chupon. Bago ko po anahan ng gatas o tsaka tubo. Iti kaudya na datos ti City Health Services Office, dumanon ti sangagasot inang mapulog ket upat akaso iti nailista ti gastroenteritis iti syudad. Sigun iti CHSO, nainget iti monitoring da kadagiti water sources, kastamat kadagiti panganan. Kinunati CHO, ininot met a bumababa iti kaso ngem kasapulan latta, iti doble a panaganad, tapno makaliklik iti nasao a sakit. We continue to have the regular water testing of all water sources in the state of Baguio. Kasama po yan yung deep well. No? Sigon iti opisina mabali na makaptan iti sakit a gastroenteritis siya sinuman, ngem mas nalaka a makaptan dagiti maladaga, ubing dagiti senior citizens ken dagiti nababa iti immune system da.
Tapno maliklikan iti gastroenteritis, masapul analinis iti bagi wenno proper hygiene. Siguraduan na nadalos iti taraon ken inuman nga ipauneg iti bagi. For now, please, if you're getting water from the Baguio Water District, from the faucet, water faucet, please boil it, no, para masigurado. And if really you're buying, please buy purified water from a licensed water refilling station. Kidaw mati opisina kadagiti aglaklako iti danom, akasapulan nga agkumplay dagitoy kadagiti requirements kas iti regular water testing. Tapno masigurado a natalged iti ilaklako da a danom. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Agbalbalaka ti Baguio City Health Services Office kadagiti residente iti syudad ti panaganadda kontra iti Leptospirosis. Iti datos dumanon iti 14 ti kaso ti Leptospirosis anailista iti syudad manipo January 1 aging August 15, 2026. 39% ti nagbabaan na manipod iti 23 cases anailista iti kapada a period iti napalabas atawan. Sigon iti opisina, addamat lang ti nakumpirmar da api musay gapo iti sakit. Nailista dagiti kaso iti Irisan, Camp 7, Phil-Am Compound, Bakakang Central, Upper QM, kanda Dumapay. Gapo ito na ito'y kinidawda kadagiti barangay official, ti panangipalagipda kadagiti residente, nga gisuot iti protective gears kas iti butas, no agturong da kadagiti nalayos a lugar. Natalged kan baligi nga inispal ti Pangasinan Provincial Police Office ti aginakalpasan ti hostage taking napasamak ijay Bugalyon, Pangasinan. Iti report hinostage meno kinautibo ti 55 anyos a lalaki ti bukod ng asawa kan 3 a minor de edad nga anak na. Babunwat iti negosasyon kan tactical approach ti Pangasinan PPO na arestar ti suspect kan ITAN iti natalged a kasaad dagiti agina. Sigun iti ina a biktima makapaspasar iti emotional distress ti asawa na gapo iti pupusay ti duwa nga anak na iti 2004 kan 2018. Nagresulta iti panagbalin na managatap. Naduktalan mo tasan lang daytoy ti gundawin nga narami ti suspect ti hostage taking iti pamilya na. Iti agdama ada iti kustodiya ti pulisya ti suspect ken may sagsagana mo ti kaso may pila kontra ken kuana bayat naipayan iti kaskenan a tulong ken assistance dagiti biktima. Natiliw ti maysa a lalaki a napatbati a miyembro ti Livelihood Regional Committee wenno ICRC iti operasyon iti Barangay Parista, Lupaw, Nueva Ecija, Itay, Nabiit. Nabigbig da ito ani alias Ligon. Sumango da ito iti kasong attempted homicide kan panaglabsing iti Presidential Decree number 1866 uno panaglabsing ti panagimat kan panagramat iti paltog kan pangpabetak. Ni alias Ligon kat sigo da miyembro ti Communist Terrorist Group ti kilusan larangang Guerrilla North Abra iti sidong ti ICRC nga adan operasyon iti Abra kan karaman iti AFP Periodic Status Report of Threat Groups. Ti operasyon ket indauluan dagiti kamang ti Philippine Army kadwa dagiti kamang ti Philippine National Police. Pataaman! Provincial Incident Management Team ti La Union na-activate para iti posible nga epekto ti bagyo. Ken farm machineries na ipaay ka dagiti mananon ijay Nueva Vizcaya. Dagita kanda dumapay adamag, kalpasan na gitoy. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan. Balitaan. Hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan.
Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. Alauna ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Agsubsubli ti kang runaan at damag. Iti may ka sa 18 aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kinwestiyonaran ti prosekusyon ti pananggastos ti OVP iti 125 million pesos iti 10 ket maysa nga aldaw. 132 surveillance areas ti nagturungan ti nasawa kwarta iti December 21 aging 31, 2022. Nagparang kas testigo ti prosekusyon ni OVP Assistant Secretary kan Chief of Staff Lemuel Ortonio. Inlawlawag na dagiti nagbali na transaksyon iti nasawa atawan kanu kasano ang nagastos dagitoy. Natalantan pa'y agapo iti pangta iti biyag ti Vice Presidente ti rason no apay ang nagdawat dito iti confidential funds. The 2022 report, it covers or it claimed to have covered 132 areas in 11 days. Tama ba? Sorry again, ma'am, for 2022, the first report. Yung Yes, nakalagay na area. It's 132 areas for 11 days. The first quarter naman of 2023, it claims 127 areas in 52 days. Yes, based on the report, ma'am. And for the second quarter, it's 111 areas in 67 days. Tama ba? Yes, based on the report, ma'am. Based on the report. And for the third quarter, it's 122 areas in 79 days, correct? Yes, that's correct, ma'am. So, ibig sabihin nito, yung shortest period pa, ang pinakamaikling panahon ang nagbunga ng pinakamaraming lugar, which is 132 days. Tama ba? Based on the document. Based on the document, Yes. ma'am. Yes. Kagidanti may weno pa nakarambak ti may katalupulo ket 5 nga anibersaryo ti Bureau of Jail Management and Penology na padayawan ti nagdudumang opisina ken grupo a kabinadang ti ahensya iti parang ipatumpal da iti programa da. Ada detalye ni Christine Bornolnya sa Baway. Iti may katalupulo ket 5 nga anibersaryo ti Bureau of Jail and Penology Cordillera.
Binigbig kan pinadayawan dagiti nagduduma a pribado kan publiko nga opisina, gapo iti napapatag a kontribusyon ken panakitinulong da iti opisina tapno maipatungpal dagiti programa da. Nakaawat iti special awards ti Baguio City LGU, La Trinidad LGU, Hungduan LGU iti Ifugao, ken dadumapay a local government unit. Nakaawat mo't lang ti DSWD Cordillera, TESDA Cordillera, DOH Cordillera, ken dadumapay nga ahensya. Nabigbig mo ti PTVCordillera kasmay sa media partner ti BJMP car. Sigun iti BJMP, saan na nabaligi dagiti programa ken serbisyo da, no awan dagiti nagduduma a sektor, akabadang da. Ngayong pinagdiriwang natin ang ika-35 anibersaryo ng BJMP Region CAR, nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pagbati at pasasalamat sa bawat isa na naging bahagi ng pag-unlad at tagumpay ng ating rehiyon. Sa loob ng 35 taon, napakarami nang nagbago. Mula sa isang organisasyong nagsisimula pa lamang, unti-unti nating napalawak ang ating serbisyo. Napadayawan pa'y ti Baguio City Jail Male Dormitory, kas kasayaatan a City Jail Titawan, ken ti dadaulo daytoy ani Jail Chief Inspector Dexter Ngipol, kat napadayawan kas kasayaatan a City Jail Warden. First, nagpapasalamat po ako dahil sa kanilang suporta at sa cooperation. Dahil kung wala sila, hindi natin makakamit ang parangal na ito. At the same time, hindi po ito ang katapusan, kundi ito po ay simula lang po na mas pagbubutihin po namin ang aming trabaho para po mas mapagsilbihan natin ang ating mga persons deprived of liberty. Inyunay-unay mo ti BJMP nga agtultuloy nga agarami da iti programa ken reforma para iti pagsayaatan saan laang dagiti personnel ngem kastamot dagiti PDLs. Sundin natin ang tama, pangangalagaan natin ang pangalan ng BJMP. Pananatilihin natin ang tiwala ng publiko at protektahan natin ang mga kawani na tapat at maayos na gumaganap ng kanilang mga tungkulin. Higit sa lahat, gawin natin ang tama kahit walang nakakakita. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Iti Cordillera sa nga gasot ket innom a lugar dito rehiyon may bilang nga high-risk areas iti panagragaay ken panaglayos. Panagridam ibalbalakat ti MGB Cordillera. Dayta ken dadumapay damag iti rehiyon isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Agbalbalakad ti Mines and Geosciences Bureau kadagiti residente kin lokal gobyerno iti Cordillera nga agmonitor kadagiti high-risk communities ken mangipatumpal iti preemptive evacuations no kasapulan gapo iti posible a panagragaay ken kilaat a panaglayos nga iton dati agtultuloy a panagtudtudo iti lokalidad. Kasaruno daytoy iti panangbigbig ti MGB iti 106 high-risk areas iti entero a rehiyon a pakairamanan ti 50 a landslide susceptible areas iti Tabuk City, Pinokpok ken Rizal, partikular iti Liwana, 24 high-risk areas mat iti Atok, Baguio City, Bukod, Itogon, La Trinidad ken Tublay, 22 mat tinaduktalan iti Aguinaldo ken Alfonso Lista, 7 iti Paracelis Mountain Province ken 3 iti Conner, Apayawa. Patapatamat ti pagasa ang mailista kin maurnong iti 50 mm saging 200 mm adanum ti tudo iti entero a Cordillera manipod August 24 aging August 31. Sigun iti pagasa. Manamnama tinapigpig sa panagbayakabak ti tudo iti Cordillera gapo iti kabambantayan kin nangato alokasyon ti rehiyon. Kabayatan na, si Maya ati water discharge iti Upper Chico River Irrigation System, particular iti headwaters ken tributary watersheds ti Chico River kagiddan ti agtultuloy a panagtudtudo. Gapo iti dayta, may pasigurado ti panakapadanom ti nasruk 16,500 nga hektarya ti talon para iti wet crop season. Iti baet ti simaya at water supply, maguyguyogoy dagiti manalon nga agtalinaed an naridam ken agsagana. Iti posibleng nga impact ti El Nino phenomenon, amanamnam amarikna iti maudi a quarter ti 2026 ken umuna a quarter ti 2027.
As of August 12 to August 24, 2026, nasurok 76,100 na pamilya abuklan tinasurok 235,000 nga individual, 436 a barangay ija Abra, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga ken Mountain Province tinailista nga apektado, itinagtipon nga epekto ti enhanced southeast monsoon ken tropical cyclones Luis, Maymay ken Neneng. Sa nga pulo ket may sa pamilya bukbuklan ti 49 nga individual tagtaltalinaed kadagiti evacuation centers. Bayat a 189 na pamilya abuklan tinasarok 7 gasot nga individual tinagkamang iti kabagyanda. 20 katupat tinailista a totally damaged a balay, bayat a 271 ti partially damage. Dimanon met itinasarok 62.2 million pesos ti gataad dagiti assistance ana ipaay kadagiti apektado a pamilya, apakairamanan dagiti food, non-food items, financial assistance, ken dadumapay. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Lucanja nasaruk 1.2 thousand asako ti bagas, imbunong ti NFA Pangasinan iti Alaminos ken Bugalyon LGU. Kabayatan na 64 a pagadalan ijay Lawag City at daanan iti metal detectors. Mangipadamag ni Bridget Marcasi Pangosfian. Naipasidong iti blue alert status ti probinsya ti La Union kasaruno ti agtultuloy a panagtudtudo gapo iti bagyo ken habagat. Nang ipatungpal meten ti PDRRMO iti pre-disaster risk assessment ken na-activate ti Provincial Incident Management Team nga ag-monitor iti sitwasyon ti La Union. Naka-standby meten dagiti rescue personnels ken rescue equipment para iti napartak ka deployment iti kanito a kasapulan. Naipatungpal iti clearing operation iti Pangasinan PDRRMO iti Pacific Floodgate iti sitio Bingko, Barangay Talibo, Kalasyaw, Pangasinan. Tapno mawaknitan dagiti water lilies nakabara iti pag-ayusan ti danom. Panggap ti operasyon ang mapagtalinaed anayas ti panagayos ti danom ken maliklikan ti panagbara ang mabalin amang itunda iti panaglayos iti lugar ng runa ita ang mapaspasaran ti agtultuloy a panagtudtudo. 1,241 na sako ti bagas ti imbunong ti National Food Authority Pangasinan Branch Office tapno suportaran ti relief operations ti lokal a gobyerno ti Alaminos ken Bugalyon an apektaran ti bagyo ken habagat. Manipot iti Rosales 2 warehouse ti ahensya, 241 sako ti bagas ti nairwar para iti Alaminos LGU, bayat 1,000 na sako met iti Bugalyon LGU. Dagiti bagas ket aramaten dagiti dua nga LGU para iti food assistance kadagiti residente nga agkasapulan iti tulong. Kabayatan na, naipaiman kadagiti 64 a public and private schools iti elementarya ken sekundarya iti Lawag City, Ilocos Norte, dagiti metal detectors kas paset ti security ken preparedness initiative ti Lawag LGU kadagiti pagadalan iti masakupan da. Babaen kadagiti naiwara sa kagawaan na maliklikan na maisirrek kadagiti pagadalan tanya mana klase ti igam, ang makadangran kadagiti estudyante ken manursuro. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Farm machineries na ipaay kadagiti manalon ijay Nueva Vizcaya ken Asia's premier creative hub in 2030 panggap agunudan ti probinsyal a gobyerno ti Isabela. Report manipod kani Janice Dennis. Inwaras ti probinsyal a gobyerno ti Nueva Vizcaya kadwa ti Provincial Agricultural Office, dagiti pipes ken farm machinery kadagiti asosasyon dagiti mannalon iti probinsya. Dagiti naiwaras ket pakairamanan ti diesel water pumps, hand tractors with trailers, power sprayers ken dadumapay. Napunduan daytoy iti 2 million pesos manipod iti development fund. Dagkala tulong daytoy tapno maksayan ti gastos iti panagtalon ken mapalagka ti trabaho dagiti mannalon. Naipasidong ti rice production ken fruit trees areas ti DA PhilRice Isabela iti Philippine Good Agricultural Practices wenno PhilGAP National Inspection. Namulaan iti pagay ken fruit-bearing trees ti 24 nga ektarya a lote ti opisina. Idi 2024, nabigbig ti opisina kas kaunaan a PhilRice Station. Nakagunod iti PhilGAP certification gapo iti palayamanan farm daytoy.
Punteriya ti probinsya ti Isabela nga agbalin kas Asia's premier creative hub inton 2030. Iti plano apan nakaypasdag ti Creative Industries, Innovation and Sustainability Policy International Institute. Itayla ang nabiit, pinirmaan ti probinsyala gobyerno, Isabela State University, kanti Local Climate Change Adaptation for Development ti Framework Agreement para iti panggap. Agserbi daytoy kas regional hub para iti creative industry development, digitalization, e-commerce, climate change kanda dumapay. Impanamnama ti Department of Social Welfare and Development Region 2 anak kasaganada ang mangipaay iti ayuda iti kanito nga adda ti mapasaran nga epekto ti habagat. Iti datos, nasrok 71,000 a family food packs ken nasrok 20,000 a non-food items. Tinakadulin iti naduma-duma a warehouse iti rehiyon. Imuna metten anang iwaras ti ahensya iti relief supplies iti 5 a probinsya nang nangruna kadagiti coastal ken disaster prone areas tapno dagos a maiwaras kadagiti agkasapulan. Janice Dennis para iti Pagilian. Padaanan! Food drug making training. Indolwan ti grupo ti bulag iti Bagyo ken Benguet para kadagiti makakita. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang narating ng mga produkto ko. May online free training at programs pa para sa kagaya kong entrepreneur. Dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN continues to grow and support businesses across the region through easier export processes, free training opportunities, and access to markets in member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. Mga hinaing ng taong bayan, tiringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTVCordillera. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation.
impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation, impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content, tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context, intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking, maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance. Because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat, yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Health Watch, alertong pangkalusugan. Ang influenza o trangkaso ay nakahahawang sakit sanhi ng influenza virus na nagdudulot ng impeksyon sa respiratory tract ng tao. Apektado nito ang ilong, lalamunan at baga. At naisasalin sa pamamagitan ng pagbahing, pag-ubo at simpleng pakikipag-usap sa taong may sakit. Ilan sa sintomas nito ang lagnat, sipon at ubo, pamamaga ng lalamunan, sakit ng ulo, panginginig, panghihina at pananakit ng katawan. Kapag nakaramdam ng trangkaso, takpan ang bibig at ilong kung babahing o uubo. Limitahan ang pakikisalamuha sa mga kasama sa bahay. Siguruhin na mayroong sapat na pahinga. Uminom ng maraming tubig at kumain ng masusustansyang pagkain. At kumonsulta sa inyong doktor o pinakamalapit na health center. Tandaan, importante ang personal hygiene at regular na pagbabakuna sa pag-iwas sa influenza. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Iti pa nagtultuloy iti kang runa na damag, kinalaing dagiti bulag iti Bagyo ken Benguet iti foot rug making. Si pupuso da nga insuro kadagiti makakita ang miyembro iti kooperatiba iti lokalidad. Daytoy iti detalye. Saan lang nga panangramid iti foot rug, usar iti used clothes, ti paglaingan dagitoy a grupo iti bulag, manipod Bagyo Benguet.
kastamatan iti panangisuro iti panangaramid ditoy. Itay nabiit, isuda ti napili ang mangisuro iti panangaramid iti nasao a handicraft, kadag iti miyembro ti kooperatiba iti syudad. Daytoy a training, kat pasatmat iti community development program ti grupo ti Bulag. Ang nag-training po ay yung mga visually impaired na members po ng core at sila po ang nag-train sa mga sighted. So, nag-iba na po ang dynamics ng mundo. Used to be where the sighted trains the visually impaired. Ngayon po, kaming mga visually impaired ang nag-train na po sa kanila. Aktibidad anang ipaaymat lang iti ragsak katakwada, kan kadag iti naipasidong iti training. It's very surreal na kami na po ang hinihingaan ng tulong para mag-train sa mga sighted. Nakakataba din po ng puso. Kabayatan na, naparpartakan ti proseso ti panagramid nan iti foot rugs kan potholders, iti tulong met dagiti NSTP student. Itay nabiit, timulong met ti SK Kamdas Barangay, iti Livelihood project for the visually impaired. Isuda ti nagurnos kadagiti used clothes, may basar iti maris dagitoy, kan dagiti sumarunumet a NSTP students, ti mangkartib kadagitoy, a mausar iti panangaramid iti foot rugs kan potholders. Programa para kadagiti ubing, tampok dagiti na dumaduma aktibidad, ti indanon ti First Mountain Province PMFC, iti may sa para publiko apagadalan sa Jai, Bisao. Dagiti learner ti Tambuan Elementary School ti nagdumar iti Children's Education and Development Program ti unit. Kalpasan ti flag raising ceremony a pinasitan ti unit, ket ti pangipaay na iti lecture iti anti-bullying, child protection, good touch and bad touch, ken NPA awareness. Tim marakipay dagiti ubing kapumutan iti libreng gupit nga impayda. Adamat lang tree planting activity da, kadwa dagiti manurusuro ken estudyante. 30 a fruit-bearing seedlings, apakiramanan iti rambutan, dragon fruit, papaya ken manggati inmulada. Pudno unay nga wan ka paris ragsak amarik na, iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Iti pakasritaan kakailian na bukel ti maysa kadagiti ahensya ti gobyerno nga adaan dakkel nga akam iti panang papintas iti kalidad ti skills dagiti Pilipino. Kasano kadian na bukel ti TESDA. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Sakbay alimatak ti technical vocational education kadagiti Pilipino, narigat iti ti panang papigsa iti skills dagiti Pilipino, ama ko na asaan akraman iti blue-collar jobs. Dito yan nabukal ti konsepto tapno mapapintas kan mapapigsa ti labor force iti Pilipinas. Iti 1994, nabukal ti Technical Education and Skills Development Authority, ang nagsentro iti Technical Vocational Education and Skills Training iti Pagilian. Idi Agosto 25, 1994, pinirmaan ni Presidente Fidel V. Ramos ti Republic Act No. 7796, wano ti Technical Education and Skills Development Act of 1994. Mandato ti opisina at tumulong amang paduras iti highly skilled Filipino workforce, iti panagduras ti Pagilian. Amoy pa'y kadi asakbay ti TESDA Act, nagsisina ti mangipapaay iti pakasaknan dagiti umili para iti skills training. Dagitoy iti National Manpower and Youth Council iti sidong ti Department of Labor and Employment. Bureau of Technical and Vocational Education iti sidong ti Department of Education. Culture and Sports ken ti Apprenticeship Program ti Bureau of Local Employment. Iti panaglabas ti tawen, adu dagiti nagadal iti TESDA arimang ay ti panagbiagda, kalpasan nga inaramat dati na adalda iti balasiw taaw. Iti agdama, pinapigsa ti ahensya ti programa da, addan ti Technical and Vocational Education and Training, kas iti upat a modalities,
Apakainamanan ti school-based, center-based, enterprise-based, kan community-based. Maibilang pa dito'y dagiti specialized training para iti nagduduma a sektor kas iti TESDA Women's Center, Language Skills Institute, kan ti Korea, Philippines, IT Training Centers. Mangipapaaypay ti ahensya iti competency standards development para kadagiti middle-level skilled workers. At dapat ti competency assessment and certification. Ti assessment, katwagas tapno makita ti skills ti individual no kabailan nang aramidan ti trabaho, iti unag ti maysa a pagtrabahuan. Panggapay ti ahensya amang ipaay iti program registration and accreditation para kadagiti technical vocational institutions tapno sigurado adagiti estudyante kan ti curriculum kat maitunos iti pagalagadan ti TESDA. Inton 2028, panggap ti TESDA ang makapatao di timang manggad nga daan iti skills ang may panakkel iti lubong iti tayak ti agriculture, manufacturing, pakairamanan ti food manufacturing, ken electronics. Nasken nga damot ti tayak ti creative industries, health, transportation and logistics, energy, tourism, information and communications technology, ITBPM, construction, ken iti education. Kang runaan na pagtataudan ti National Training Certificates manipod NC1 aging gana NC3. Iti nagduduma atay ti skills training kenda dumapay. Para kadagiti adu a Pilipino, nagbalinan a direkta adalan iti panggadan, panagnegosyo, specialization, kan lifelong learning ti TESDA. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kailan na ulap at tangatangadan patupatok pa nagtudo ti mapasaran iti lokalidad gapo iti southwest monsoon wenno habagat. Kanayon nga update iti sasaad ti panawan ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod iti pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 25, 2026. Southwest monsoon o hanging habagat ang nakakapekto sa Luzon. Samantala, narito naman ang ulat panahon ngayong araw, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Cavite, Batangas at Rizal ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. Ang nalalabig bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtaya ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 34 degrees Celsius. Pang-araw ay lulubog mamayang 6:16 ng hapon at sisikat bukas 5:43 ng umaga. At ito ang hulat panahon mula dito sa Baguio Station. Magandang hapon po. Pagyamanan iti dayta nga update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated iti sasaadon ti panawan ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon a nakasagana.
Kakailan ti word of the day ta ita, igam. Kay papananarito kat armas iti Filipino ken weapon iti English. Partner ala, dahito garod, dahito nabara kan kontrobersyal nga damag kadagiti napalpalapas nga aldaw. Dahito'y pakiramanan ti may samanan nga ubing nga nagimot iti igam nga allegedly kat DJ Garod. Unfortunately, ada ti natamaan, ada ti pimusay. Ada nadangran. Based ijay, ada gamin iti rimor nga CCTV footage. Kaya dati gayam ubing kat na discreetly nga nailamang na dijay igam, weapon, iti may nga back, kahon yata ng gitara yung ginamit. Isungahan nga na-check, ijay security gate, isunga napasamak dijay nga insidente. Kan may sapay Jordan niya, dito'y investigasyon nga ti DILG. Dito'y duwa nga insidente nga shooting incident involving dito'y ubing, dong ubing niya. Kat opisyal ti gobyerno ti makingkupa, taga dito'y nga paltog. Isungar nga ti bagbaga nga ti DILG nga masapol nga alwadan tayo dagiti palpaltog. I mean, talking about those people na adati igam day niya nga iyad dayo dagtoy nga paltog kadagitoy nga ubing tatnohan na nga mausar. If you remember, Partner Alad, nagsasarunod ito yung insidente after the Jai Tacloban incident, ada pa iti Cavite incident. In fairness, kadagi Jai authorities nga nagpwesto da kadagiti pagadalan, kadagiti gate iti school nga check kadagiti kadagiti bags dagiti ubing. Plus, dahil do mga school nag-employ da iti security guard. But unfortunately for some schools, Partner Alak, at saan da nga kabawalan nga maadaan iti security officers. Nonetheless, kat siguro pag-adalan iti DepEd, kat iti local officials tayo no kasano nga maksayan na gito yung incident department. Masapol dita ti kanayunan nga budget kasi ang employee ka bat dita, Jordan niya, para ti salary dagitoy security officer. So kunana bat Jordan niya hanga kanay nga negatibo ti igam kunana bat niya ti meaning na. Yes kasi malagip mo DJ Robin Padilla law nga ibagbaga ni Robin Padilla nga during the panahon iti martial law ijay nga na limit or na regulate iti panag-imot iti armas. Although ada ti purpose na because kaya nga siya ginagawang hindi naman bawal totally ng madalang ti regulation na dapat number one registered. Ken ada ti authority nga gimot iti paltog. Unfortunately dagiti ngord involving ubing kat naalad da from the issued firearms dagiti parents da or relatives da. Dati good news tayo, Jordan. Labet tayo. Tatay ko malang ignan ti partner ala. So, sakbay na partner nga agpakada tayo itang amalam. Agyaman tayo unay iti Bureau of Jail Management and Penology puno BJMP Cordillera iti impayda nga pamadayaw iti PTVCordillera. Gaputan nakaawat tayo manan itang atawan iti plaque of merit kas mapagtalkan nga media partner ti ahensya. Dito yung award tayo partner kat naipay idikalman kagidan iti 35th nga anibersaryo iti BJMP kat dahil kapura dito iti panangi iti kontribusyon iti PTV nga mangipapa iti impormasyon, programa kan aktibidad saan lang iti kadagiti PDL iti unod nga adapay gamin dagiti aktibidad mat iti BJMP iti ruar partner. Gapumoten tayo gamuten data plaque tayo basta moten di content na. Okay, this plaque of merit is hereby awarded to PTVCordillera in grateful recognition of their strong support and invaluable contributions in the dissemination of BJMP car updates, programs, and services through televised media, strengthening our advocacy for humane safekeeping and promoting persons deprived of liberty, welfare, and development. DJ Garod na ipaay, idikalman, kagidan iti 35th BJMP car anniversary. Kan dati segment tayo, Jordan, na serbisyo komunidad. So mabalinda nga mag-send
dagiti videos ken istorya da kadagiti different jails. Kas ko maiti latidad adda dita ni Carla Lampayas nga kanay nga agsisenti istorya. May naik kadagiti aktibidades ta. Mabalin kayo mat nga agsend kada kami para may feature ta iti serbisyo komunidad. Well, agyaman kami iti daytoy pamadayaw BJMP nga impaayo kada kami ditoy PTVCordillera mangnamnama kayo mataginayon ti panagtitinulong tayo para iti serbisyo publiko ng runa iti pangipadamag. Lastly, mabuhay ang thank you once again ken mabuhay ti leadership ti BJMP Cordillera. And happy anniversary kanyada. Kalpasan ti kang runa na damag dito amiyanan na Luzon padaanan mo ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag ita ang aldaw. Shock ni Jorton Campana. Indanon ni kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon. Shock ni Ana Sunduan. I-like, i-follow ka na subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken YouTube, aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes hanggang Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para iti umno husto ka na listo a damag. Dakabi ti mapagpiaran. Daytoy iti Kang Runa na Damag.